Tamu ngan, atyu tana pu king Biyernes, katlu nang Domingo ning pamanyubling mebie. Pakiabe tala pu king kekatang panalangin kaniting kapagmasusyan para king kapasalamatan nang Richard and Chona Yumul, Nimfa Agapito Ong, para king alang anggang kapaynawan da ring kaladua nang Jose, Roman Senior and Junior, Antonio, Iluminada, Juanita and Alejandra, Teofilo Ferrer, at ding sablang kaladua king purgatoryo. Talakad tamu pu. Sinubli yang mebie, sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Ale, aleluya. King lagyu ning Ibpa, ampo ing Anak, ampo ing Banal a Espiritu. Amen. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Sisian tala ing kekatang kasalanan, manyad tang kapatawaran king Ginu, ba tang maging karapat-dapat magmasusi kaniting banal a Eukaristia. Ikang peparala king Korderung karapat-dapat mangabus king meto ketawan, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ikang mamaus king kekang kasuyuan, Kareng taung pinili mu, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang babie at e tagan at sikanan karing magobra para king kasalpantayanan, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, kapamilatan ning lugud na ning Espiritu mu, ike sanang tinakman king grasya ning pamanyubli nang mebie Jesus a Anak mu, mibangun kaming mitmung tula king metung a bayung bie. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru da ring Dapat da ring Apostol. Kanitang i Saulo, kasalukuyan nang susundu ing balak nang ipapate ne ing alagad ning Ginu. Migsarya ya arapan ning matas a saserdote, menyawad yang kasulatan pakilala kaya karing sinagoga karing Damasco. Inawad ne iti ban keta miki kayupayan yang manyakap at midala Jerusalem karing sablang tuntunan king dalan ning Ginu, babai't lalaki. King pamaglakbe na papunta Damasco, inyang malapit ne king siudad, bigla yang sinlag king makapadurut keya ing metung a sala. Ketang pangasake na king kabayu, menabu ya king gabun, at dimdam ne ing metung a siwalang mamaus keya, ngana, "Saulo, Saulo, bakit liligaligan mu ku?" "Ninu ika, Ginu?" nganang kinutang. "Aku i Jesus a kekang liligaligan," ngana ning siwala. "Dapot ngeni mu rin mibangun ka at malaus king siudad. Karin sabian mu keka ing sukat mung daptan." Ding kayabe nang maglakbe Saulo, tinuknang la, e la mekabulad. Dimdam ing siwala, dapot ala lang ikit nanuman. Mibangun ya i Saulo at migmulagat ya, dapot ala ing bitasang akakit. Inya telan de gamat at tinaid linub king Damasco. Kilub ning atlung aldo e bitasang manakit. King kekaban da ring aldo a reta e bitasang mengan o ininum. Karing Damasco, ating metung a alagad, milagyuan Ananias. Menakit yang pamipatilip, a nung nu na sinabi ning Ginu keya, "Ananias." "Atyu ku keni, Ginu," nganang mekibat. Ing Ginu ngana keya, "Miblas ka, at munta ka king kalye Matulid. At karin king bale nang Judas, pangutang me ing metung a tau Tarso, at milagyuan Saulo. Manalangin ya, at king metung a pamipatilip, ikit neng linub king bale ing metung a lalaking milagyuan Ananias. At iti timpak no king keyang buntuk ding gamat na bang manakit yang pasibayu." "Ginu," nganang mekibat Ananias, "dakal nong tau ring memalita tungkul king taung iti, dikil king sablang makatakut a pamanyaptan na karing pinili mu karing Jerusalem. At dinatang ya keti Damasco, magdalang kayupayan menibat karing pamuntuk da ring saserdote, ban pandakpan na la ring sablang mamaus king lagyu mu." Dapot ngana keya ning Ginu, "Sulung munta ka, uling pinili keng sumuyu kanaku, ban nang ipabalu ing lagyu ku karing pagano, ampong karing ari, at karing memalen ning Israel. Aku mismu pakilala ke keya ing sablang dalanan nang kasakitan alang-alang kanaku." Anya meko ya i Ananias at melaus ya ketang bale. Timpak no ring gamat na king buntuk nang Saulo. "Kapatad a Saulo," nganang migsalita, "ing Ginu yang mitubud kanaku, Jesus mismu, pepakit ne keka ing dalan kabang pupunta ka keti. Tinubud na ku ban keta manakit kang pasibayu, mikatmuan ka king Espiritu Santo. Kanita mu rin ding balamu kaliskis a yasan, menabu la karing mata nang Saulo, at menakit yang pasibayu. Mibangun ya at pepabinyag, inya mekapangan ya, mibawi ing siganan na. I Saulo menatili ya pang mapilan a aldo kambe ring alagad karing Damasco. Minta yang agad-agad karing sinagoga at migmula yang menaral tungkul kang Jesus. Ya ing Anak na ning Dios, ngana karing tau. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Munta ko king mabilug a yatu at ipanaral ye ing mayap a balita. Munta ko king mabilug a yatu at ipanaral ye ing mayap a balita. Ikayung sablang bansa, ing Ginu purian ye sa. Purian ye ikayung sablang tau keti king yatu. Munta ko king mabilug a yatu at ipanaral ye ing mayap a balita. Uling maragul ing lugud na kekatamu ngan, at ing keyang katapatan manatili king kapilan pa man. Munta ko king mabilug a yatu at ipanaral ye ing mayap a balita. Talakad ta pu ban parangalan ing mayap a balita. Aleluya. Aleluya. Balu tamu king i Kristo tune yang mibangun ibat king kamatayan. Matagumpeng Ari, balikdan mu keng mitmung ganaka. Aleluya. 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 Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Pamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Mapali lang mibabadbaran ding Judio at ngarang mipangutang, makananu nang aibie kekatamu ning taung iti ing keyang laman, ba tang apangan? Nganang Jesus karela, ing katutuan sasabian ku kekayu, nung e ko mangan king laman ning Anak ning Tau at minum kayu king daya na, e ko mikabie king sarili yu. Ing mangan king laman ku at minum king daya ku, atin yang bie alang angga, at pasublian neng mie king tauling aldo. Uling ing laman ku tune yang pamangan at ing kanakung daya tune yang inuman. Ing mangan king laman ku at minum king daya ku, manatili ya kanaku at aku manatili ku keya. Ing mabie Ibpa, tinubud na ku at king uli na mabibie ku. Antimo naman ing mangan kanaku mabibie ya king uli ku. Iti ya ing tinape tinipang ibat banua. E ya anti ing pengan da ring pipumpunan yu at kaybat mete la. Mangamangan king tinapeng iti, mie ya kapilan man. Sinabi nang Jesus iti kilub ning sinagoga, anyang tuturu ya Capernaum. Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Mayap a yabak pu, Among. Dakal kanung sakit a related king pamangan. Nanu la kanu reng sakit a related king pamangan? Matas a presyun, diabetes, arthritis, nanu pang klaseng sakit, at deni related la ngan kanu king pamangan. Kaya pu potang padoktor ka, nanung sabian na pu ning doktor? Iwasan-iwasan yu pa mu pu ing mataba. Iwas-iwasan yu pa mu pu ing mayumu. Iwas-iwasan yu pa mu pu, o ini pung laman lub. Kasi deti magdala lang sakit. Bakit pu itamu ing pamangan metung yang magdalang sakit? Uling e ta mamangan king tutung pamangan e. Bakit e ta mamangan e tutung pamangan? Karakal a junk foods ne. O, rening junk foods a reti, nya ausan ta lang junk, uling e la tutung pamangan, pamangan lang basura. O kaya ausan tamung fast food. O, rening pamangan a reti, e la tune pamangan, uling deti gewa da la king instant, itang mabilisan, at bang kanita e ka manaya king pamangan. King kekatang ebanghelyo ngeni, ing Ginu atin yang sabian kekatamu, ing nganang, ing mangan king kanakung laman at minum king kanakung daya, aku manatili ku keya. Uling ing kanakung katawan at daya, iti tune yang pamangan. Bakit iti tune yang pamangan? Iti pamangan yang magdala kekatamu king bie. E mu bie keti king yatu, nune bie alang angga. Aldo-aldo reng tau manintun lang pamangan. Kagising da pa ning abak, kabuklat da pa ning karelang mata. Nanu kaya ing kanan ku? O, agyang aldo Domingo, e la simba. Nang pantunan da, mantun lang pamangan. Kaya pu, ini pu ing metung a realidad na itamu, kalingwan tamu. Wa, kailangan tang mangan, pero ing pamangan a iti, iti magdalang kamatayan. O te ta mantun ketang tune pamangan, na dadawan na kekatamu ning Ginu, aldo-aldo, king Eukaristia. Ing pamangan a ibat banua, at ing tune pamangan iti magdala yang bie alang angga. Itang ngan pu, siguradung atin tangang sakit. At food-related la ngan deng sakit a reti. Uling iti pamangan la mung makakabsi king atyan. Sana manintun tamung pamangan na iti makakabsi king kaladua, at iti metung yang pamangan ibat banua. Ing Ginu, kukutnan na katamu ngeni, king mismung kutang na, nakitang na kareng alagad, ikayu bisa kayu namang mako? Panalangin ta keya bang pasiknangan na ing mayna tang kasalpantayanan at atamung sumabi, Aring sinubling mebie, pakiramdaman mu kami. Itang ngan pu. Aring sinubling mebie, pakiramdaman mu kami. Para kareng sablang ausan dang Kristiano ing karelang sarili, datang ya sana ing aldo a itagulaling da ing karelang sarili, antimo ing gewa nang San Pablo, ipanalangin ta king Ginu. Aring sinubling mebie, pakiramdaman mu kami. Para kareng sablang pari a ating kayausan pastoral, manakit la sanang panaun siklaud king pamanalangin, bang ayawad mitmung kababan king Ginu ing karagdagan king karelang kasalpantayanan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, Aring sinubling mebie, pakiramdaman mu kami. Para kareng urung sulung a lub king kasalpantayanan, mikasikanan la sanang makasupil kareng sabagal a mililisya karela king pamangilala kang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Aring sinubling mebie, pakiramdaman mu kami. Para kareng sablang ausan dang Kristiano ing karelang sarili, dapot e balu ing kabaldugan ning karelang kasalpantayanan, ipanalangin ta king Ginu. Aring sinubling mebie, pakiramdaman mu kami. Para kekatang ngan, kapilan man sana e ta bubulung laban king Ginu, nune tanggapan ta la ring keyang amanu kambe ning mabilug a kasalpantayanan at kapanaligan, ipanalangin ta king Ginu. Aring sinubling mebie, pakiramdaman mu kami. Abe talang ngatang panalangin ning kapasalamatan nang Richard John Ayumul, ning Pa Agapito Ong, king kaladuan nang Jose Roman Senior Junior, Antonio Eliminada, Juanita Leandra, panalangin tala king Ginu. Aring sinubling mebie, pakiramdaman mu kami. Aduan tamu pu ing kekatang sariling kapag Ginung Jesus, balu mu ing kekang amanu, ilang pagmulan ning bie alang angga, ipagkalub mung tanggapan mi la, kambe ning mapagkumbabang kasalpantayanan, kamit mung katapatan, king ika mu ing tuparan, ika mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Amen. Purihin ing Dios, metung kaluban da ring megawa yang tinape ning bie. Purihin ing Dios kapilan man. Purihin ing Dios, metung kaluban da ring kekami maging yang inuman ning kaladua. Mipuri ing Dios kapilan man. Manalangin kayu, kapatad, ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning kayang lagyu, king kasaplalan ning mabilug ning Santa Iglesia. O mapamakalulung Ginu, papagbanalan mu reting ain at bustan mu ing kekang espiritual a sakripisyu, gawa na keng alang anggang ain keka. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la reng pusu yu. Makatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios alang angga at lubus mayupaya, tiparan ning lubus a maragul, at tula kaniting panaun ning pamanyubling mebie, inyang i Kristo meging sakripisyu Paskual mi ya. Ya mu ing kekaming pari, ing kekaming talakapamilatan, at parating para king kapakanan mi. I Kristo ing biktima, na e ne mate kapilan man, ing Kordero a minsan mete na, mabibie ya manggaman king alang angga. Uli nita, kambe ring sablang koro ring angeles karin king banua alang tuknang, at ngaming pupuri, Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu, Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, ing papagbanalan mu la reting ain king ambun ning Espiritu mu, bang para kekami magawa lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binie ne kareng kayang disipulos at ngana, kunan ye iti ikayu ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis at pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis kareng kayang disipulos at ngana, kunan ye iti ikayu ngan at minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, bang keta mipatawaran da reng kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganaka kanaku. Misteryu ning kasalpantayanan. Ing kamatayan mu, lupig mu, ing kamatayan mu, nilupig mu ing kamatayan mi, king pangasubli mung mebie, sibli mu ing bie mi. Ginung Jesus, datang kang maligaya kekami. Inyang ngeni ganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie ampo ing kalis ning kaligtasan, lalu ming pasalamatan keka ing papalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu bang sumuyu keka. Mapagkumbaba mi mu namang pagamu-amu, na ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami ngan anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia makalaganap king meto yatu bang miganap ya king lugud. Kambe nang Leon a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, ding sablang pari ampong diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenaya subling mie, ampo reng sablang miyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligayang arapan. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, bang kayabe nang Maria ing Birhen, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, keyang esposo, kambe ring sablang apostol, ampo reng sablang banal a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Kristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, amen, amen. Ngeni manalangin tang mitmung kapanaligan a lugud king Ibpa kareng amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu. Mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampo ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, bang king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, at miligtas sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus, uling keka ing kayarian, kayupayan, ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu mi Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku pabie ku kekayu, e mu sa balikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia, pamayapan me ampong bilugan, agpang king kaburian mu, ika mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu parati ya sanang manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Pakit tamu pu ngening mikakametung ta king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Kapayapan pu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami kapayapan. Nyo ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, mapalad tang mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan at daya nang Kristo, dala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Siklaud kayu pu, panalangin nang Pope Leo XIV para king disarmament and peace. Ita ngan. Ginu ning bie, lelangan mi ing balang metung a tau king kekang wangis. Maniwala kami na lelangan mu kami para king pamisanmetung, ali para king pamisagsagan, para king pamikakapatad, e para king kasiran. Ikang mengamanu kareng kekang alagad, ing kapayapan manatili kekayu. Ipagkalub mu kekami ing kalam ning kekang kayapan, at ing sikanan bang gawan yang katutuan iti king kekeng kapanaunan. Ngening aldo daraun mi ya iting panalangin para king kapayapan king mabilug a yatu. Aduan ming itabili da ring balang bansa ing karelang sandata, at pipilinan ing dalan ning pamikasundu at diplomasya. Ilako mu kareng pusu mi ing kamua, paginagit at kelang malasakit, bang kanita maging dalan na kami ning pamikasundu. Saupan mu kaming abitasa king tune seguridad, e ya manibatan king upaya a bunga ning takut, nune king kapanaligan, katuriran ampong pamisanmetung dring memalen. Ginu, asagan mu la ring pamuntuk da ring bansa, king mikatepangan lang balikdan ing nanumang bage pasari ning kamatayan. Ituknang ing labanan karing aramas, isentru ing bie ra king lalung migit a mayna. Mananasan nang kapilan man e miral king yatu ing banta ning sandatang nuklear. Banal a Espiritu, gawan mu kaming tapat a talapagobra ning kapayapan aldo-aldo, karing pusu mi, karing pamilya mi, karing komunidad at karing balen mi, bang king balang mayap a balita, balang kimut, painturu king pamikasundu na ning balang pamagpasya para king dialogung maging yang bini ning bayung yatu. Amen. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, mananasan ing iting Eukaristia a pigmasusyan mi bilang kapigaganakan king kekang Anak, saupan na ke sanang sumulung king lugud, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios, mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ing Anak, ampo ing Banal a Espiritu. Amen. Bisa mi daun ne, mete tana king kapayapan at lugud kang Kristo. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekayu ngan.